Bir çocuk elleriyle toprağa umut ekti. Küçücük bir fidan geleceğe dair tek hayaliydi. Ama başka bir elde umursamazca atılan küçücük bir izmarit sessiz bir ölüm kıvılcımı oldu. Bir aile ardına bakmadan gitti. Söndürülmemiş bir mangal, geride bırakılmış bir felaket gibi kaldı. Rüzgar esti, közler canlandı, alevler büyüdü, gökyüzü karardı, kuşlar çığlık çığlığa kaçtı. Ormanın kalbi yandı, geyikler canlarını kurtarmak için ateşin içinden feryatla koştu. Geriye sadece sessizlik kaldı, kül, duman ve yanmış umutlar. O sessizlikten bir çocuk çıktı, elinde yanmış bir fidan, gözünden süzülen tek bir yaş, doğanın son nefesi.